Vande Mataram! Vande Mataram! Bharatiya Janata Party zindabad! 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 Tipra Motha yakai BJP phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakai BJP phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharat Mata. David Noirodi, youth. Hambai. Tini rogo puilano tini jara chini dolo phainairok borokno paiphlai paiphlai hamjakmung tei chibai yapharo. Tini phai manjak phaikha chini borom gwnang Biching Debbarma, tei borom gwnang Kumar Halam, borom gwnang Radhamala Debbarma, borom gwnang Ranjit Molsom, borom gwnang Kamalson Halam, borom gwnang Biswajit Debbarma, borom gwnang Haliya bo, tei borom gwnang Binoy Debbarma, borom gwnang Santi Debbarma, borom gwnang Sahil Debbarma, borom gwnang Samal Debbarma, borom gwnang Robi Debbarma, borom gwnang Sadun Debbarma, borom gwnang Jibon Debbarma. Borok jotono Tripura hasteni Tipra Mothani leader rok, borok tini phaiwi chini BJP ni party office o phaiwi borok tini chwng bai thansa khe kam khaina hwnwi agami dino Narendra Modi ji ni je naharmung, kaham naharmung twiwi je chini Doctor Manik Saha Mukhyamantri ni netritwo o je samung kaham tangmani bisingtwi borok hamjagwi borok tini chini logi phaikha. Agami dino bongni bisingtwi khaiwi teibo kwbang kwbang borok chwng bai baksa samung tangna hwnwi kok salaijak. Norok joto sangbadik bondhurok sai mannai, tei koyek din ni bisingo no onek chini logi phainai tongo, tei jara phainai rokno belai belai hambai, tei tabuk bo jara phaiya bo BJP o phaidi, ekmatro chini borok bukung barano ekmatro development lama phunukmano. Chini borokno machaya, manwngya, nok kwrwi, huk kwrwi, ekmatro lama phunukmano, ekmatro Bharatiya Janata Party, tei Doctor Manik Sahani netritwe, priyo Pradhan Mantri ni netritwe, chwng chini borokno bwskang twlangmano hwnwi kha khaio, jotono hambai khulumkha. বন্ধুরা, আজকে আপনাদের একটি বিশেষ কারণে আমরা ডেকেছি। আপনারা সবাই জানেন, মোটামুটি ইতিমধ্যেই আপনারা খবর পেয়ে গেছেন, আমাদের রাজ্যের বিভিন্ন জায়গায় আমাদের যে প্রধান বিরোধী দল আছে ত্রিপুরা মথা, তাতে ভাঙন ধরছে এবং আমাদের সঙ্গে এসে অনেকেই, অনেক কার্যকর্তারা, অনেক নেতারা যোগাযোগ করছেন এবং ইতিমধ্যেই যোগদান পর্ব শুরু হয়েছে। তো আজকে আমাদের প্রদেশ কার্যালয়ে আমাদের সভাপতির হাতে থেকে পতাকা নেবেন এবং বেশ কয়েকজন নেতা এসেছেন, রাজ্য স্তরের নেতা। আমাদের সঙ্গে আছেন আমাদের সাংসদ রেবতী ত্রিপুরা, পাশাপাশি আছেন আমাদের মন্ত্রী বিকাশ দেববর্মা এবং পদ্মলোচন ত্রিপুরা আছেন আমাদের এমডিসি, আমার পাশে আছেন বিদ্যুৎ দেববর্মা, উনিও এমডিসি। তো আজকে আমাদের এখানে একটা যোগদান পর্ব আছে। যোগদান পর্বের আগে শুরুতে আমাদের রাজ্য